A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Meih gunv hiuv yie cin nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, maiv maaih waac gauh ceng Njoux Ziouv. Yesu nyei mbuox yie haih liuz, Ziouv kuinx mbuo hnyouv duqv baengh orn. Yie haih liuz Ziouv nyei kuv mbuox, yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv tengx mbuo nyei zuiz guangc nzengc, liuz Tin-Hungh nyei yungh dorn daaih, fongc horc ninh ganh tengx Njoux mbuo, maanc zoux mbuo ganh nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh njiec daaih benx Ziouv Yesu, tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv buangh doic orqc, yiem naaiv dienx taaih doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih gapv zunv muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo daaih hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac orqc. Yie se Zeuz Jiem En, caux mbuo jiu tong yaac caux mbuo hoqc hiuv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, Ging-Sou nyei waac se benx hnangv mbuo lingh wuonh nyei hnaangx, bun mbuo haih hlo faaux, zeiz nyei saah? Mbuo sienx kaux liuz Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo nyanc Ging-Sou nyei waac bun lingh wuonh haih hlo faaux. Hnangv mbuo zuangx biouv, maaih mienh muoz-doic zuangx biouv camv, maiv haaix dauh zuangx biouv daauh hnyangx liuz ziouc duqv siou, zeiz nyei saah? Mbuo zuqc zuov yietc i hnyangx liuz, i buo hnyangx nyei ziangh hoc naaiv oix zuqc bun ninh wuom gaux, oix zuqc maaih buix gaux, ninh ziouc hlo daaih haih duqv siou. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo sienx Yesu nyei jauv-louc, mbuo sienx Yesu nyei jauv yaac fih hnangv. Maiv haaix dauh sienx Yesu liuz ziouc haih hlo. Sienx Yesu liuz oix zuqc hlo nyei ziangh hoc oix zuqc maaih Ging-Sou nyei waac cingx daaih haih bun mbuo duqv hlo, hlo faaux, zeiz nyei saah? Weic naaiv Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac liuz hlo jienv faaux yiem sienx fim. Mv baac haaix dauh maiv gaengh sienx nyei, se tov Tin-Hungh tengx meih oc, bun meih haih mengh baeqc gorngv Tin-Hungh nyei jauv se mv zeiz benx nduov nyei jauv. Tin-Hungh fai Ziouv Yesu nyei jauv, kuv fienx nyei jauv se za'gengh benx zien haic nyei jauv, dongh oix njoux meih, oix tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc, oix bun meih nyei maengc maaih njien-youh orn-lorqc, yaac bun meih nyei maengc mv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov meih koi hnyouv muangx, tov meih koi hnyouv zipv Ziouv Yesu nyei waac. Sienx gorngv, se gorngv meih maaih hnyouv sienx, meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc ei jienv meih sienx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv, doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo aengx maaih qangx daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Naaiv norm ziangh hoc bun mbuo mangc taux Yesu zorc buoz waaic nyei mienh. Naaiv se benx yietc nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic, dongh Ziouv Yesu zoux yiem Yesu maaih maengc yiem baamh gen wuov zanc. Yiem Lugaa Sou fiev jienv taux naaiv deix jauv. Lugaa 6 zaang 6 yiemc mingh taux 11 yiemc orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi caux jienv mingh, mangc caux jienv mingh orqc. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 6 yiemc mingh taux 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu bieqc norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih laanh mienh mbiaauc jiepv buoz waaic mi'aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh oix lorz jauv gox Yesu ziouc cienh mangc jienv mangc gaax, Yesu longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc fai? Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, Yesu hiuv nyei. Ninh mbuo buoz waaic wuov laanh mienh daaih souv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien. Wuov laanh mienh ziouc jiez sin souv jienv wuov. Yesu gorngv, Yie naaic gaax meih mbuo, ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Yesu huin mingh mangc ninh mbuo dauh dauh aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov laanh mienh, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh oix hnangv haaix nor zoux bun Yesu? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih se yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo ceng meih yaac taaih meih weic zuqc meih haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie mbuo ceng meih taaih meih weic zuqc meih njoux yie mbuo nyei ziangh maengc. Meih tengx yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aah, tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou, tov Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv, liuz bun yie mbuo haih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo haih mengh baeqc gorngv yie mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor muangx, hnangv haaix nor ei Ziouv Ging-Sou nyei waac haih zoux duqv horpc. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mbuo duqv haiz liuz naaiv deix jauv-louc, mbuo za'gengh haiz buatc gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu se benx mbuoqc horngh haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu nyei ziangh maengc za'gengh maiv hnangv yietc aax Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng. Ziouv Yesu nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh za'gengh benx yietc dauh hnamv haic mienh nyei mienh. Ninh benx yietc dauh hnyouv longx haic nyei mienh. Ninh benx yietc dauh dongh za'gengh hnyouv ndaauv yaac oix njoux mienh, oix tengx mienh nyei mienh. Maiv gunv maaih mienh, mienh maiv ceng ninh, maiv bun ninh zoux fin-saeng, ninh zungv buangv nzengc hnyouv oix tengx. Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou mbuo buatc zeiz haac, maaih ziex nyungc dongh mbuo hoqc hiuv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Maaih ziex nyungc nyungc zeiv dongh Ziouv Yesu hinc cuotv yiem ninh nyei ziangh maengc, bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo duqv gan yaac ei jienv, zeiz nyei fai? Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc nyungc zeiv dongh mbuo haih zuotc yiem Yesu nyei ziangh maengc. Yesu nyei ziangh maengc njaaux duqv mbuo camv haic. Yesu nyei maengc maiv hnangv Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng nyei maengc. Naaic deix njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo nyei mengh dauh, hnamv zoux hlo, hnamv jienv ninh mbuo, ndo wuov, oix duqv yiem ninh mbuo maaih nyei hatc maaz. Mv baac Yesu maiv duqv hnamv naaic deix jauv. Weic naaiv Yesu ziouc bieqc wuic dorngh weic zoux nyungc zeiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux leiz-baaix hnoi, Dingh Gong Hnoi, nzengc camv mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih Dingh Gong Hnoi mbuo oix zuqc mingh zoux haaix nyungc? Maaih camv dauh taux Dingh Gong Hnoi se mingh zoux leiz-baaix, zeiz nyei aqv. Gapv zunv bieqc wuic dorngh, bieqc jiu-baang, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoux leiz-baaix, muangx leiz, hoqc hiuv Ging-Sou, hoqc baaux nzung, hoqc fu-sux mienh, zeiz nyei fai? O, za'gengh zeiz haic nyei orqc. Weic naaiv longx haic aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux jienv nyei nor, tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv taux Dingh Gong Hnoi mbuo oix zuqc bieqc wuic dorngh. Mbuo oix zuqc longc Dingh Gong Hnoi tengx mienh, njaaux mienh, hnangv Ziouv Yesu nor. Zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo nzuonx daaih yiem naaiv Lugaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc naaiv, mbuo buatc Yesu nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo i nyungc fai i norm nyungc zeiv. Yesu longc Dingh Gong Hnoi zoux haaix nyungc? Maaih camv dauh mienh longc Dingh Gong Hnoi mingh nziaauc. Maaih camv dauh mienh longc Dingh Gong Hnoi zoux gong. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Dingh Gong Hnoi nyei se benx dongh mbuo hnangv haaix nor, dongh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv. Yesu longc Dingh Gong Hnoi mingh haaix? Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv, yiem Lugaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc gorngv, Aengx maaih norm Dingh Gong Hnoi Yesu bieqc wuic dorngh njaaux mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh taux Dingh Gong Hnoi ninh mingh haaix? Ninh se mingh wuic dorngh. Loz-hnoi wuic dorngh se benx dongh ninh mbuo gapv zunv daaih zoux leiz-baaix, gapv zunv daaih njaaux Ging-Sou, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, se yiem wuov wuic dorngh. Ih jaax hnoi se hnangv haaix nor? Ih jaax hnoi se leiz-baaix dorngh, fai ih jaax hnoi se jiu-baang, dongh mbuo zuangx mienh sienx Ziouv nyei mienh taux Dingh Gong Hnoi mbuo lomh nzoih bieqc leiz-baaix dorngh mingh muangx Ging-Sou nyei waac, bieqc leiz-baaix dorngh mingh zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Yesu taux Dingh Gong Hnoi, ninh bieqc wuic dorngh mingh, ninh zoux i nyungc. Da'yietv nyungc ninh hnangv haaix nor? Ging-Sou fiev jienv mbuox mbuo gorngv, Yesu bieqc wuic dorngh njaaux mienh. Weic naaiv Yesu maaih nyei hnyouv ninh oix mingh ceng taaih Tin-Hungh, ninh yiem wuic dorngh weic oix njaaux mienh. Mv baac mbuo buatc Faa^li^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo horpc zuqc benx fin-saeng dongh njaaux leiz, njaaux Ging-Sou nyei waac zuangx mienh yiem wuov wuic dorngh. Mv baac ninh mbuo taux Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo maiv longc Dingh Gong Hnoi njaaux mienh taux Tin-Hungh nyei leiz. Daaux nzuonx ninh mbuo zoux haaix nyungc? Daaux nzuonx ninh mbuo longc Dingh Gong Hnoi cienh mangc jienv, cienh mangc mienh nyei dorngx, cienh mangc Yesu nyei dorngx, cienh mangc gaax Yesu zoux dorngc leiz fai Yesu zoux haaix nyungc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz, mbuo bieqc jiu-baang mbuo mingh zoux leiz-baaix, bun mbuo zuqc mingh taux leiz-baaix dorngh mbuo bieqc mingh, mv zeiz zaah mangc ganh dauh nyei dorngx. Mbuo horpc zuqc daaih zaah mangc mbuo ganh nyei dorngx, gorngv mbuo maaih haaix nyungc dongh leiz-baaix yietv taux leiz-baaix luoqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh wuov. Mbuo bieqc leiz-baaix dorngh daaih weic muangx Ziouv Yesu nyei waac, weic muangx Ging-Sou nyei waac, weic muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz zaah mangc taux mbuo ganh gorngv maaih haaix nyungc mbuo dorngc Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo zuqc nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv se horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac hnangv haaix nor, maaih ziex dorh mienh bieqc leiz-baaix dorngh daaih kungx cienh mangc jienv ganh dauh gorngv, O, ninh zoux dorngc wuov, zoux dorngc leiz, wuov dauh zoux dorngc, ninh zoux wuov dorngc, wuov dauh zoux naaiv dorngc, wuov dauh zoux wuov dorngc. Maaih ziex nzunc mbuo bieqc leiz-baaix dorngh, bieqc wuic dorngh, hnangv Faa^li^si nor, hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng nor, kungx cienh mangc jienv mienh nyei dorngc hnangv. Zien nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, maaih naaiv nyungc eix leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc nor, Tov bun mbuo Tin-Hungh, tov mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Maiv dungx bun mbuo nyei eix leiz hnangv naaic. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz nor, se maiv puix duqv benx Yesu nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz maiv puix duqv benx Giduc mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu bieqc wuic dorngh se weic oix njoux mienh, maiv zeiz weic cienh mangc mienh nyei dorngc, lorz mienh nyei dorngc mingh gox mienh. Naaiv deix Faa^li^si, naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo kungx hnamv jienv oix gox Yesu, lorz jauv daaih hoic Yesu, liuz lorz jauv daaih ndau wuov mangc gaax, cienh mangc jienv gorngv, se gorngv Yesu gorngv dorngc joux waac nor, ninh mbuo lorz jauv nyauv aqv. Ging-Sou hnangv nor fiev. Ging-Sou fiev jienv, yiem wuov wuic dorngh maaih dauh hnangv nor buoz waaic nyei mienh, aengx doix zuqc Dingh Gong Hnoi. Weic zuqc Dingh Gong Hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo za'gengh taaih haic Dingh Gong Hnoi. Ninh mbuo maaih leiz gorngv Dingh Gong Hnoi naaic maiv horpc zuqc zoux gong, naaic za'gengh longx nyei, mv horpc zuqc zoux gong zeiz nyei saah. Dingh Gong Hnoi ninh mbuo yaac mv za'gengh yangh jauv go mingh zoux, mingh ndau wuov zoux gong mingh haaix, oix zuqc bieqc wuic dorngh mingh zaangc Tin-Hungh. Naaiv se benx longx nyei leiz zeiz nyei saah. Mv baac naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo mingh zoux benx nyauv nyei jauv, zoux benx mbuo mienh yaac maiv haih zoux haaix nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv hnangv naaiv. Yesu gorngv naaic gaax ninh mbuo oc, ninh mbuo gorngv, Ei mbuo nyei leiz, Dingh Gong Hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu hiuv duqv gorngv Dingh Gong Hnoi horpc zuqc benx dongh mbuo longc Dingh Gong Hnoi njaaux mienh, hiuv duqv Ziouv nyei leiz, hiuv duqv Tin-Hungh, yaac daaux nzuonx mbuo longc Dingh Gong Hnoi. Se gorngv buatc mienh kouv ga'naanh, buatc mienh qiemx zuqc tengx, gunv longc Dingh Gong Hnoi weic njoux mienh nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo kungx nanv jienv leiz maiv haih tengx mienh, nanv jienv leiz gorngv zoux maiv duqv weic zoux dorngc leiz liuz guangc jienv mienh ndortv naanc, guangc jienv mienh daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, dongh liepc Dingh Gong Hnoi daaih weic mbuo mienh zeiz nyei saah. Weic naaiv Tin-Hungh liepc Dingh Gong Hnoi daaih se bun mbuo hiuv duqv hnangv taaih Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo longc Dingh Gong Hnoi hnangv haaix? Mbuo longc Dingh Gong Hnoi zoux haaix nyungc? Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, se gorngv mbuo benx njaaux leiz nyei mienh, mbuo horpc zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, longc Dingh Gong Hnoi taan Tin-Hungh nyei waac, njaaux Ging-Sou nyei leiz, njaaux Ging-Sou nyei waac, njaaux mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei Giduc mienh, taux Dingh Gong Hnoi mbuo horpc zuqc gapv zunv bieqc wuic dorngh. Mv dungx mingh haaix, oix zuqc bieqc wuic dorngh zaangc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndaangc, weic zuqc mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc benx da'yietv, zeiz nyei fai? Taux Dingh Gong Hnoi mbuo zuqc bieqc daaih wuic dorngh muangx Ziouv njaaux mbuo nyei maengc. Bieqc wuic dorngh weic muangx Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo, weic bun mbuo haih hlo faaux, weic bun mbuo haih maaih ndau wuov sienx fim wuonv, zeiz nyei saah? Weic naaiv, taux wuic dorngh, taux Dingh Gong Hnoi, bun mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zeiv oc. Se hnangv haaix nor bieqc wuic dorngh weic njaaux mienh. Yesu taux Dingh Gong Hnoi, Yesu nyei da'nyeic nyungc nyungc zeiv, dongh bun mbuo duqv zuotc yiem naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yesu yiem naaic gorngv liuz, mbuox dau liuz njaaux leiz nyei fin-saeng yiem da'10 wuov yiemc, Yesu huin mingh mangc ninh mbuo dauh dauh aengx gorngv mbuox buoz waaic wuov laanh mienh hnangv nor gorngv, Sung meih nyei buoz cuotv daaih maah! Ninh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc longx nzengc mi'aqv. Yesu bieqc wuic dorngh doix jienv Dingh Gong Hnoi weic njoux mienh nyei maengc, ei jienv ninh mbuox Faa^li^si mbuo, weic zuqc ninh haiz hnyouv mun haic. Ninh oix tengx haic naaiv dauh buoz waaic nyei mienh, mv baac Faa^li^si njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh horpc zuqc tengx, horpc zuqc njaaux Ging-Sou nyei waac nyei mienh, maiv zoux ninh mbuo nyei buonc, maiv njaaux leiz, maiv njaaux Ging-Sou nyei waac, maiv njoux naaiv deix mienh nyei maengc, kungx bungx jienv ninh yiem wuov kouv, buangh kouv buangh nyauv. Yesu haiz hnyouv mun haic. Weic naaiv Yesu bieqc naaiv norm wuic dorngh daaih weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv yiem wuov wuic dorngh maaih buoz waaic nyei mienh zuov jienv ninh. Weic naaiv ninh bieqc daaih cingx daaih njoux wuov dauh mienh nyei maengc. Ninh bieqc daaih tengx naaiv dauh buoz waaic nyei mienh duqv ndau wuov zorc. Naaiv se ninh nyei mouz deix. Ninh bieqc daaih weic njoux mienh. Ninh longc Dingh Gong Hnoi weic njoux mienh. Weic naaiv, Ninh maiv zeiz nanv jienv Dingh Gong Hnoi nyei leiz zoux bun gamh nziex maiv haih zoux haaix nyungc. Kungx hnamv jienv gorngv haih zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx longc Dingh Gong Hnoi mingh zoux pa'li pa'laaic. Ziouv Yesu gorngv, Dingh Gong Hnoi, Yesu horpc zuqc njoux mienh nyei maengc gauh longc jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen zien haic nyei orqc, mbuo maaih Dingh Gong Hnoi. Weic naaiv Dingh Gong Hnoi se taux leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv, Tin-Hungh bun mbuo longc naaiv norm Dingh Gong Hnoi, mv zeiz zoux benx leiz daaih aapv jienv mbuo, bun mbuo zoux mv haih zoux haaix nyungc, gamh nziex haih dorngc leiz. Mv baac se gorngv mbuo longc Dingh Gong Hnoi, bun mbuo zuqc longc Dingh Gong Hnoi dongh njoux mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc haaix dauh qiemx zuqc mienh zuqc tengx, haaix dauh nyei maengc kouv ga'naanh qiemx zuqc tengx, mbuo horpc zuqc tengx ninh mbuo nyei maengc, horpc zuqc njoux ninh mbuo nyei maengc gauh camv dongh mbuo liouh siou jienv leiz liuz maiv zoux haaix nyungc. Zeiz nyei fai? Naaiv se Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Yesu buatc naaiv dauh mienh mbuox waaic nyei mienh, ninh njoux mienh, ninh tengx mienh, ninh zorc mienh, weic zuqc ninh hiuv gorngv njoux mienh nyei maengc se gauh longc jienv. Mbuo buatc mbuo njoux mienh nyei maengc se gauh longc jienv fai? Fai mbuo buatc leiz gauh longc jienv mienh nyei maengc? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo oc, bun mbuo hiuv gorngv mienh nyei maengc se gauh longc jienv. Yesu zorc liuz naaiv dauh buoz waaic nyei mienh, wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si ninh mbuo hnangv haaix nor? O, ninh mbuo za'gengh haiz qiex jiez haic. Ging-Sou hnangv naaiv fiev, ninh mbuo hnangv naaiv, Ging-Sou hnangv naaiv fiev gorngv, wuov deix mienh qiex jiez haic. Ninh mbuo caangh laangh, o, caangh laangh aqv. Zuangx domh fin-saeng mbuo caangh laangh daaih hnangv haaix nor oix zoux bun Yesu. Maaih yiemc baav Ging-Sou fiev gorngv, ninh mbuo caangh laangh daaih hnangv haaix nor lorz jauv daix Yesu. O, mv zeiz gorngv mv bun Yesu njaaux hnangv. Ninh mbuo qiex jiez haic taux oix daix Yesu. Mbuo jangx zuqc yiem loz-hnoi Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo jangx zuqc Kaa^in. Kaa^in ninh qiex jiez haic ninh nyei youz. Ninh buatc ninh nyei youz duqv longx, dongh ninh youz duqv longx weic zuqc ninh youz muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh ganh benx yietc dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh mv a'hneiv ninh buov ziec nyei ga'naaiv. Ninh qiex jiez, ninh nyei hnyouv ninh hnamv jienv hnangv haaix nor gorngv, ninh gorngv nduov ninh youz, oix lorz jauv daix ninh nyei youz. Naaiv nyungc hnyouv yiem haaix daaih? Naaiv nyungc hnyouv se yiem Saadaan, yiem mienv daaih. Naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si, maiv gunv ninh mbuo maaih jienv leiz, nanv jienv leiz, njaaux leiz yiem leiz-baaix dorngh, yiem wuic dorngh, mv baac ninh mbuo hnyouv bun Saadaan gunv. Ninh mbuo cingx daaih oix daix Ziouv Yesu, buatc Yesu zoux longx nyei jauv, qiex jiez haic buatc mienh zoux longx, qiex jiez haic buatc mienh duqv longx. Naaiv nyungc hnyouv se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv se yiem Saadaan, yiem mienv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc se gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo bun Saadaan longc, mbuo bun mienv gunv, bun mienv longc, mbuo cingx daaih qiex jiez haic mienh muoz-doic, dongh mienh muoz-doic duqv longx. Mbuo cingx daaih maiv buangv hnyouv Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu korv-lienh wuov dauh, korv-lienh naaiv dauh, weic zuqc Yesu tengx wuov dauh, ceix fuqv wuov dauh, mbuo yiem naaiv mbuo haiz hnangv nor qiex jiez haic, zeiz nyei saah? O hnamv nyei mienh mbuo, tov Tin-Hungh korv-lienh meih caux yie. Tov Tin-Hungh tengx meih oc, tengx yie caux jienv, bun mbuo mv dungx qiex jiez, mv dungx mueic jieqv. Se gorngv Tin-Hungh oix tengx haaix dauh, se gorngv Tin-Hungh oix njoux haaix dauh nyei ziangh maengc, se gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv haaix dauh, dongh Tin-Hungh buatc ninh oix tengx wuov dauh, bun mbuo lomh nzoih a'hneiv nyei caux jienv njien-youh, caux jienv orn-lorqc, weic zuqc Ziouv Yesu nyei en buangv nzengc yiem wuov dauh nyei maengc. Meih haih zoux hnangv naaiv duqv nyei fai? Weic naaiv se gorngv mbuo bun Yesu gunv mbuo nyei maengc nor, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh haih zoux duqv. Mv baac se gorngv mbuo bun Saadaan gunv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei ga'qiex, yie hnamv daaih mbuo yaac hnangv Faa^li^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, qiex jiez haic, maiv buangv hnyouv, weic zuqc Yesu tengx zorc buoz waaic nyei mienh. Weic naaiv tov mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc taux i nyungc. Taux Dingh Gong Hnoi, da'yietv mbuo zuqc hnangv nor, bieqc wuic dorngh mingh njaaux mienh. Da'nyeic, mbuo bieqc wuic dorngh weic njoux mienh. Weic naaiv taux Dingh Gong Hnoi, dongh bun mbuo oix zuqc daaih kaux mbuo Ziouv Yesu oc. Tov mbuo Ziouv Tin-Hungh tengx, yaac tov Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu korv-lienh mienh, tengx mienh, njoux mienh. Mv dungx bun mbuo maaih hnyouv hnangv Faa^li^si caux njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh hnangv haaix nor maiv a'hneiv se gorngv mienh duqv longx, zanc-zanc laanh jienv cienh mangc mienh nyei dorngc. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv se mv zeiz sienx Yesu nyei nyungc zeiv. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, maiv dungx qiex jiez. Mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, horpc zuqc wuov a'hneiv dongh Tin-Hungh korv-lienh, a'hneiv dongh mienh fai sienx Yesu mienh Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, njoux ninh mbuo. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc Yesu nyei nyungc zeiv, bun mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv oc. Weic naaiv ziangh hoc seix nzengc aqv. Tov mbuo Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac taux mbuo dongh yiem. Liuz dorh jienv naaiv norm ziangh hoc nqa'haav dinh hnoi mbuo aengx duqv buangh jiex oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc siec dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.